Dan lagi Rasulullah mengabarkan pula bahwa orang yang mengkasad, orang yang berniat selain Allah, dan dia beramal ibadah bukan karena Allah, walaupun pada zahirnya sesuai dengan sunnah Rasul, nah, zahirnya sesuai dengan sunnah Rasul, nah, sembahyang itu kan sunnah Rasul, tetapi tujuan di hatinya itu dengan amal tadi bukan karena Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Wa akhbara alaihi salatu wassalam anna man amila lillah ala wifqil mutaba'ah li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kana thawabuhu ala Allah wa kana munqalabuhu ila ridwanillah wa jannatih fi jiwarillah wa khiratih. Dan telah mengkhabarkan kepada kita oleh Nabi alaihi salah wassalam bahwasanya orang yang beramal karena Allah, orang yang beramal karena Allah atas sesuai mengikuti bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana thawabuhu ala Allah, maka adalah pahalanya orang itu atas Allah, balasan orang itu atas Allah, dan adalah tempat kembalinya orang itu kepada keridhaan Allah dan surganya pada sisi Allah dan orang-orang pilihan Allah. Artinya, orang yang beramal ibadah, orang yang beramal ibadah sesuai dengan apa yang disunnahkan Rasulullah. Orang yang beramal ibadah sesuai dengan sunnah Rasul, lalu niatnya orang itu karena Allah, nah, itu Allah akan membalasnya. Allah akan membalasnya, dan tempat kembali orang itu pada keridhaan Allah dan surganya, dan di sisi Allah, di sisi orang-orang yang dipilih oleh Allah. Contohnya, nah, sembahyang fardu, sembahyang rawatib, sembahyang duha, sembahyang witir, atau bersadakah, atau haji umrah. Nah, itu ibadah yang sesuai dengan sunnah Rasul. Dikerjakannya, tujuannya, niatnya karena Allah, nah, itu Allah yang membalasnya. Wa anna man qasada ghairallah wa amila li ghairillah kana thawabuhu wa jazauhu inda man tasanna'a lahu wa ra'a lahu mimman la yamliku lahu wala li nafsih darran wala naf'a wala mautan wala hayatan wala nusyura. Dan lagi Rasulullah mengabarkan pula bahwa orang yang mengkasad, orang yang berniat selain Allah, dan dia beramal ibadah bukan karena Allah, walaupun pada zahirnya sesuai dengan sunnah Rasul. Nah, zahirnya sesuai dengan sunnah Rasul. Nah, sembahyang itu kan sunnah Rasul. Tetapi tujuan di hatinya itu dengan amal tadi bukan karena Allah. Maka adalah balasan orang itu, pahala orang itu, balasannya di sisi orang yang dia berbuat bagi orang itu dan yang mana dia riya bagi orang itu. Daripada orang yang tidak memiliki baginya dan tidak pula bagi dirinya sendiri kemampuan untuk memudaratkan, memberi manfaat, kematian, kehidupan, dan kebangkitan. Artinya, orang yang beramal kepada Allah dengan amalan-amalan yang sesuai sunnah, tetapi niatnya orang itu makhluk. Nah, niatnya orang itu supaya dihargai oleh manusia. Niatnya orang itu supaya dikasihani orang. Niatnya orang itu supaya dihormati orang. Nah, di akhirat kaina, di akhirat kaina, ujar Tuhan kepada kita nang kaitu gawiannya, balasan ikam tu kadada lawan aku. Ambil lawan orang nang ikam riya terhadapnya. Ambil sana balasannya. Lawan aku kadada balasannya karena ikam baamal tu bukan karena aku, karena orang itu. Padahal orang itu kada bisa memberi manfaat kepada kita, bahkan kepada dirinya sendiri. وخص الهجرة عليه الصلاة والسلام من بين سائر الأعمال. Mengkhususkan Nabi kita akan hijrah dari sekalian amal. Kan dalam hadis semalam tu, "فمن كانت هجرته," jar Nabi, siapa yang hijrahnya. Nabi di situ menyebut hijrah. Nah, تنبيها على الكل بالبعض, itu menjagakan atas keseluruhan dengan sebagian. Hijrah itu sebagian amal, tapi dimaksud keseluruhan amal ibadah apapun yang selain hijrah sama aja jua dengan hijrah itu. Artinya, siapa nang karena Allah, balasannya ada pada Allah. لأن من المعلوم عند أولي الأفهام أن الإخبار ليس خاصا بالهجرة، بل هو عام في جميع شرائع الإسلام. Karena yang sudah dimaklum di sisi orang-orang yang mempunyai pemahaman bahwa mengkhabarkan itu bukan khusus dengan hijrah, tetapi itu umum pada sekalian syariat-syariat Islam. Ini فمن كانت هجرته, jar Nabi, siapa adalah hijrahnya orang itu, إلى الله ورسوله. Nah, itu hijrah itu hanya sebagian dari amal, tapi dimaksud seluruhnya. Bisa فمن كانت صلاته, siapa sembahyangnya, ومن كانت صدقته, siapa sadakahnya. Nah, semuaan. Cuma Nabi mencontohkan dengan satu contoh, hijrah. ثم أقول اعلم أيها المريد الطالب والمتوجه الراغب أنك حين سألتني أن أبعث إليك بشيء من الكلام المنسوب إلي لم يحضرني منه ما أراه مناسبا لما أنت بسبيله. Kemudian aku mengata, ujar Imam Abdullah Al-Haddad, ketahuilah wahai murid yang menuntut, orang yang menghadap yang gemar, bahwa engkau ketika meminta kepadaku bahwa aku mengutus kepada engkau dengan sesuatu dari perkataan yang dinisbahkan kepadaku, belumlah hadir akan aku daripada perkataan itu sesuatu yang aku lihat akan dia sesuai bagi keadaan yang adalah engkau di jalannya. Wa qad ra'aitu, dan aku sungguh melihat, an uqayyida fusula, bahwa aku mengkaitkan beberapa pasal, wajizatan, yang ringkas, tasytamilu ala syai'in, yang mengandung pasal-pasal tadi atas sesuatu, min adabil iradah, daripada adab, daripada adab berkehendak, bi ibaratin salisah, dengan ibarat yang mudah dipaham. Wallah as'alu ay yanfa'ani wa iyyaka wa sairal ikhwan bima yuriduhu alayya min dzalik wa yusiluhu ilayya mimma hunalik, fahuwa hasbi wa ni'mal wakil. Dan akan Allah aku minta bahwa Allah memberikan manfaat kepadaku dan kepada engkau dan sekalian kawan-kawan dengan sesuatu yang Allah datangkan dia atasku dari yang demikian, dan Allah sampaikan akan dia kepadaku dari sesuatu yang di sana. Fahuwa, Allah, hasbi, mencukupi aku, wa ni'mal wakil, dan sebaik-baik yang diserahi perkara kepadanya.